Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadirin para undangan sè tengko molja'aghi, sadhâjâna para kiyai, keluarga besar dari Sohibul Hajah bân keluarga besar dari Bisan sè tengko hormati. Pertama, dhân kaulâ mengucapkan rasa syukur alhamdulillah dâ' hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kalabân ridhona Allah dhân kaulâ sareng para panjhennengngan bisa ngadirin onjhângannèpon Sohibul Hajah dâlem rangka walimatul urus kènto. Dâri kènto mator moghâ kamantan sè duwâ', Ananda Adi sareng rajina Ananda Ria. Dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ para keluarga kita, pottra-pottrè kita, orèng seppo kita, laluhur kita, bân sadhâjâ para ghuru-ghuru kita, lèbât acara kènto mator moghâ sadhâjâna kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kamantan sè duwâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut sè ghi' bâdâ lèbât acara kènto jhughân mator moghâ sareng Allah èparèngana barokah omor, barokah ilmu, bân barokah keturunan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalawat bân salam moghâ-moghâ tettep èatorraghi dâ' junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamantan sè duwâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut mator moghâ sadhâjâna mè-samè kèngèng bâgiyân syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin para undangan sè tengko molja'aghi, sabellunna dhân kaulâ tor-mator, langkong dhimèn dhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessa. Dhân kaulâ èparèngè kaparcajâ'ân bân Sohibul Hajah kaangghuy ngessè'è acara panèka, bânnè berarti dhân kaulâ lebbi pènter bân panjhennengngan. Kèng kalerressan panèka. Dhâddhi mon bâdâ kasala'an bân kalopotan pamator, dhân kaulâ nyo'ona sapora. Hadirin para undangan sè tengko molja'aghi, setiap acara walimatul urus panèka èman ka'dimman kennengngan ta' lepas kalabân sellingan pangajiân. Diharapkan kalabân pangajiân panèka sopajâ kamantan anyar andi' sango mental bân spiritual sè kowat kaangghuy ngajhâlannaghi hidup berumah tangga ke depan. Sabâb menjalani kehidupan dalam rumah tangga panèka ta' semudah yang kita bayangkan. Ta' sakonè' pasangan lakè binè pangaterrona samè padâ ingin bahagia. Sobung tolèsan neng kamantanan, "Mohon doa restu, semoga miskin," sobung, "Semoga bahagia." Èdorong kalabân pangaterro sè ongghuwân, terro andi' kehidupan sè bahagia, maka setiap rèng seppo panèka sampè' melibatkan bhâlâ tatangghâ, sana' famili, mungkin jhughân ru-ghuruna bân ca-kancana untuk adu'aaghi pottrana. Polana can dhâbuna Kanjeng Nabi, mon rèng adu lebbi rèng 40 nèka mustajab du'ana. Insyaallah, arè mangkèn lebbi rèng 40. Insyaallah mustajab. Coma marè èdu'aaghi kodhu bâdâ follow up, bâdâ tindak lanjut. Mon ghun ngandellaghi du'ana tatangghâ, marè èdu'aaghi pas lakon pèra' moy-tamoyan, Pak. Moy-tamoyan malolo, Pak. Mattowan la parlo naghili, ghun moy-tamoyan, Pak. Ta' bisa panèka. Can Kanjeng Nabi, "La tunalul izzatu illa bimururil baliyah." Kamoljâ'ân, kasuksesan, kebahagiaan nèka ta' bhâkal èkaollè mon ta' èjhâlâni kalabân jhâlân paè'. Dhâddhi pasangan lakè binè mon ta' endâ' ka malarat, jhâ' ngarep senneng, Pak. Senneng bhunga bânnè solapan, tapè parlo proses. Mangkana bân sesepo lambâ' kassa' èlambângngaghi neng è lingkungan walimatul urus nèka bâdâ tatarop. Tatarop nèka dhâri bhâsa Arab, Pak, tata'aruf. Sèttong kennengngan kaangghuy sarana saling kennal-mengenal. Dhâri pihak lakè' bân pihak binè' tentang sè ta' kennal, pas bisa kennal, tatemmo neng bâbân tatarop nèka. Kèng bi' rèng Madhurâ bânnya' tatarop. Tata'aruf nèka. Mon lambâ' neng bâbân tatarop, ghâjâng ghânèka èberri'in ranca'an beringin. Mon sobung ranca'an beringin, ranca'an kemoning. Nèka nilai filosofisnya, Pak. Harapan rèng seppo sopajâ ana' sè pon marè pakabin nèka saakhèrra bisa ngaopèn ka rèng seppo bân ka tan-tarètanna, Pak. Beringin kan pangaopan, Pak. Bâdâ jhânor malengkong è adâ', ghuru. Jhânor è bhâsa Arab asalla, Pak. Ja'a nurun, datang cahaya kebahagiaan. Sabâ' lebbâng sakèthèng, dilepaskan dari jhânor, akhèrra pas akarondhâng, Pak. Maksodda kamantan sè pon marè pakabin bân rèng towana ngadhebbhin masyarakat bânnya' kodhu dengan akhlak yang baik, Pak. Jhâjhâna katopa' leppet. Katopa' nèka nilai filosofisnya èkaghâbây dhâri jhânor yang dilepaskan dhâri lèntèna. Artèna, ketika kamantan nèka pon èpakabin bân èpanèka, nèka pon lepas dhâri tanggung jawab rèng towa. Pas èangghi', Pak, èproses kalabân perkawinannya, èangghi' pos. Dhâddhi katopa'. Èssèna bherrâs, maksodda kamantan lakè' bân kamantan binè ka kodhu andi' sango èlmo sè cokop, nyarè bherrâs lè ta' rèpot, Pak. Yè, nèka artèna, Pak. Kèng ta' diungkapkan bi' rèng-orèng. Leppet nèka dhâri jhânor, coma ta' èbukka' dhâri lèntèna, Pak. Èra' ghun èbukka', èpelkot duwâ', èssè'èn polotan sella oto', pas ètalè'èn sekken, ghuru. Artèna, pihak bhisan lakè' bân bhisan binè' ghâruwa kodhu bâdâ talè silaturrahim sè kowat kaangghuy memantau kehidupan na'-kana' sè kaduwâ nèka, Pak. Dhâddhi salèng kunjung, mon bhisan padâ bhisan ta' salèng kunjung nèka ta' sesuai bân sè èghibâ leppet, ghuru, Pak. Kèng mon tarokon bhisan jhâ' ghâlânong, Pak, sella oto', ghuru. Dhâddhi ghulâ sakilo kodhu nyambi, ghuru, Pak. Mon kèng dâteng sabâ nyèperkon bhisan, pas bân arè ta' nyaman kèyan, Pak, ghuru. Nah, ghuru, dhâddhi bâdâ artèna. Pas bâdâ ghellung tèlèng, Pak. Ghellung tèlèng nèka èssèna kènè' kèng bhundu'na, Pak. Èleppet-leppet togor kandel, Pak. È dâlem bâdâ ghulâ kèrèk, artèna mon bâdâ rahasia jhubâ'na ana', jhâ' sampè' tebbus ka orèng laèn. Orèng lakè' jhâ' sampè' abhânta jhubâ'na binèna ka tatangghâ. Orèng binè' jhâ' sampè' abhânta jhubâ'na tatangghâ. Jhubâ'na lakè' ka tatangghâ. Akibatta nyarè rejekkè rèpot, Pak. Nèka Islam mengajarkan pun seperti itu. Bâdâ dodol bân tetel, Pak. Bahan sama dari bherrâs polotan. Kèng dhing massa' apa ta' padâ. Robâna celleng potè, rassana seddhâ' manis, Pak. Cuma walaupun berbeda dari bahan yang sama, ketika pon dâpa' ka pèrèng, apolong, Pak. Ta' èlaèn dhâng ghuring dhân korang. Maksodda kamantan lakè' bân kamantan binè' kodhu andi' sifat saling mengerti, saling mengalah dalam kehidupan rumah tangga nèka. Kodhu endâ' toju' areng-bhâreng, Pak. Mon bâdâ pasangan lakè binè salèbân malolo, Pak. Sè lakè' mangkat, binè ghi' tèdung. Sè lakè' dâteng, binè la tèdung polè. Ta' bisa kènè, Pak. Nah, bâdâ apan bân mangko, Pak. Dhâddhi rèng lakè' ghuru lambang, mon pon akabin, bukka' otakka pas-pakan, bukka' ghuru, Pak. Ya, mon penles, mon apa, selong, ghuru jhâ' ghuliyân dhâddhi rèng binè' ghuru, Pak. Nèka lambang, Pak. Dhâddhi, sopajâ kaulâ panjhennengngan ka sesuai dengan lambang-lambang rèng seppo, sè nilai-nilai filosofi cukup maso' akal ka kaulâ bân panjhennengngan, maka can Kanjeng Nabi, "Taraktu fikum amraini lan tadillu abadan in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata rasulihi." Engko' adina posaka duwâ' ka bâ'na kaum muslimin. Bâ'na ta' bhâkal petteng dalam menjalankan kehidupanmu selama kamu hidup, baik dunya maupun akhirat. Napa? Iyâ rèya Qur'an bân dhâbu-dhâbuna Nabbhina. Dhâddhi tuntutan aghâma, kaulâ panjhennengngan kalau betul-betul menginginkan Hidup sakinah mawaddah dan warahmah, bahagia sejahtera. Nèka kodhu noro' Qur'an bân dhâbu-dhâbuna Nabi. Lopot dâri nèka bahaya, Pak. Anapa Nabi ma' dhâbu? Karna bâdâ dhâbuna Ghustè Allah, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." Manossa nèka andi' rencana apa? Pasra'aghi ka Ghustè Allah. Allah sangat cinta ka manossa sè lebur masra'aghin abâ'na ka Ghustè Allah. Janjina Allah, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu." Mon orèng rèya pasra ka Allah, Allah mastè bhâkal nyokobhi. Artèna pasra panèka bânnè lapar can Allah, kalambhi keddhâ' can Allah. Bânnè nga' ghânèka, Pak. "Fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Bilâ orèng nèka marè ngalakonè sèttong kalakowan, dhuli sambut kalakowan laènna, pas ka Allah pasra'aghi. Artèna, alako pateppa', pas aduwâ pasèpa'. Orèng mangkèn khusus Bândâbâsa, Kecamatan Jaradomi, Binakal, sampè' ka Pakem, bânnya' rèng posang, Pak. Anapa? Ta' noro' Qur'an bân ta' noro' Nabi polana, Pak. Noro' jhâlânna pèkkèran, ta' buru ka Pangèran. Ruwet odi' pas. Bâh, Kalimantan li-bâliyân, Pak. Bagian Kecamatan Binakal, Masya Allah, Kalimantan. Sabâna sè bâdâ dina, Pak. Parlo ngor-tangngoran è tengnga sawit kassa'. Molè pagundheng nyerodheng. Maghi' pagundheng nyerodheng, can bhâjrân larang, ta' jârèya èko. Kateppan engko' apes èko. È dina buru bi' mandhur èko. Ta' èbâjâr, kowe korang karè binè bân kana', ghâghâr kangènjhâm ko' molè èko. Nèka terjadi, Pak, nèka. Padahal can dhâbuna Kanjeng Nabi itu, "Arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu sholihatan wa auladuhu abrarun wa khulata'uhu sholihin wa ayyakuna rizquhu fi baladihi." Rumah tangga nèka bisa bahagia, nèka saratta sèttong, binè kodhu sholihah, taat ngajhâlannaghi parèntana Allah, endâ' ngajhâuwi napa sè èlarang bân Allah, taat ka rèng lakè', bhâghus ka rèng towana, rokon bi' tan-tarètanna, bân bhâlâ tatangghâna. Nèka kunci. Nomor dua, auladuhu abroron. Rumah tangga bisa bahagia mon ana' nèka toro' oca'. Makè andi' ana' 10, Pak, mon toro' oca', senneng rèng towana. Andi' ana' sèttong kèng pangonserte katekkaghi, posang rèng towana, Pak. Wa khulata'uhu sholihin, nomor tello', tatangghâ orèng-orèng bhâghus, Pak. Nomor empa', ayyakuna rizquhu fi baladi, mon rejekkèna èkaollè neng dhisa dhibi', Pak. Dhâddhi orèng kalowar ka bârâ' ka tèmor, Pak, menentang arus, Pak, dâri dhâbuna Kanjeng Nabi, ta' akan bahagia hidup, Pak. Jhâ' rèngan mon noro' Qur'an, ma' polè manossa. Kèbân nèka mon noro' Qur'an, noro' Nabi, Pak, hidup sejahtera. Napa contona? Bâgicot, Pak, cong lèmar, Pak. Fisik lemah, ana' sajâgât, Pak. Tapè kan sejahtera. Ana' 200 èromaèn kabbhi, Pak. Bâdâ sè bengkang, Pak. Sobung. Sobung, ana' bânnya', eppa' embundhing takendhing, dâri Tegalampel nyarè kakan sampè' ka jâgâddhâ. Bâdâ, Pak. Sobung, budina roma apa ghun budina roma? Tapè hidup sejahtera, Pak. Ta' padâ bân no' poter, Pak. No' poter nèka mangmang santa' ta' buru ka Pangèran. Noro' KB jâgâna. Ana' duwâ' no' poter, Pak. Tapè odi'na malarat, Pak. Mecce' roma ta' bisa. Roma kènè'-kènè' asbak. Bilâ ojhân kaojhânan, bilâ panas kapanasan, Pak. Masya Allah. Jhâ' mangmang, Pak. Urusan nèka urusan Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tadâ' makhluk sè arangka' è attas bhumè kecuali Allah sè aberri' rejekkèna. Anapa cong lèma ma' sejahtera dengan fisik lemah ana' sajâgât? Karena noro' Qur'an, Pak, noro' Nabi. No' poter atanya, cong lèmar, can. Bâdâ dâ' remma, arapa? Fisik lemah, budhu sajâgât. Padâ remma bân sè makan, can. Bah, tenang, nè', ko. Bâdâ dhâbu Nabi rèya, ko' bânnè napso rè tang dhâsar. Tang dhâsar Nabi. Nabi adhâbu, "Tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Anèka bân kabbhi bân akabin bâgi bân pabânnya' bân katoronna. Karna paghi' engko' bâdâ pertandingan jhung nya'-bânnya'na ommat. Mandhâ senneng Kanjeng Nabi ngabâs tang budhu bânnya', jârèya sè mennang pertandingan paghi'. Urusan kakanjhân Allah. Allah adhâbu, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tadâ' makhluk sè arangka' attas bhumè kecuali Allah sè aberri' rejekkèna. Urusan Allah bânnè tang urusan. Sè penteng odi' la pa'-teppa'. Bâdâ cong lèmar corok bi' kata, Pak. Acarok bi' kaddhâl bâdâ, sobung bi' tatangghâ berarti rukun. Kan nga' ghârowa. Acarok padâ cong lèma, ndak ada. Artèna atak bân binè, bân mattowa, bân tatangghâ bi' tarètan rukun, Pa'. Arapa? Sabbhâr polana, Pa'. Lah, karna sabbhâr nèka ètolong bi' Ghustè Allah. Ca'na Kanjeng Nabi, "Innan nasra ma'as sabri." Saongghuna pètolong Allah rè bhâkal bâgi ka rèng sabbhâr, Pa'. Karna cong lèma sabbhâr, masya Allah, ètolong bi' Allah. Dâ' remma ca'na Allah nolong nèka. Begitu budhu'na kalowar, langsung kènna' bi' romana, Pa'. Dhâddhi, dhiyâ na' bânnya', Pa', ampon ta' mèkkèr romana ana'. Nèka berkat sabbhâr, Pa'. Soal kakan, ketika budhu'na cong lèma bisa ajhâlân, wah, langsung bisa nyarè kakan dhibi', Pa'. Nèka pètolong Allah. Mangkana kaulâ panjhennengngan dâlem rumah tangga, jhâ' atokaran. Mon atokaran, la pakècca'è alako, Pa'. Palèbârin sabâna. Ta' bisa, Pa'. Ca'na Kanjeng Nabi, Allah ngutus malaèkat rahmah. Nèka kaangghuy ngator rejekkèna rumah tangga nèka. Tapè ca'na Nabi, malaèkat rahmah tidak akan pernah masuk ka sèttong roma mon è roma jiyâ ghi' bâdâ binè bângal ka lakèna. Ta' maso' nèka, Pa'. Bâdâ ana' bângal ka rèng towana, ta' maso' malaèkat rahmah. Karna malaèkat tadâ' bângal sètan atompan, tokar jân sara' malarat bâdâ pas ka roma. Nah, dhâddhi mon terro nyaman, parokon odi' noro' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abâ' mon no' mangmang, tawakkal ka orèng. Tako' ta' kowat makanè, padahal dhibi' nèng kakobâsa bisa ngabbher, Pa'. Berangkat pagi, dâteng sore, berangkat pagi, dâteng sore. Masya Allah. Pagghun sè malarat odi' neng roma. Budhu' nèka mon ta' èdulâng terros sampè' bisa ngabbher matè pas karo. Adâ' pètolong, insya Allah. Karna mangmang sètta'. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan ta' osa mangmang dalam menjalankan kehidupannya. Lè'-alè' sè ta' abinè. Binè kadâ', rejekkè noro' bunte'. Rèng mangkèn laèn. Mon ta' teppa' lakon jhâ' nèra binè kowa, sal-sal paodi nèko. Sala, Pa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wahai pemuda, abinèya bâ'na, akabina bâ'na, rèng binè' rèya madâteng dhunnya, Pa'." Nèka konsep aghâma, Pa'. Mon rèng bhunten, bâ' tèghâr towa è lorong, Pa'. Ta' ghellem, Pa', teppa' lakon ghârowa. Kan man-èman, Pa'. Abâ' ètèmbhâng omor, Pa'. Jhân towa ta' paju, Pa'. Ya, lakè jârèya kok, lakè jâi jârèya kok. Burung, masya Allah. Dhâddhi, dhunnya binè, urusan rezeki, urusan Allah, Pa'. Ma' kala ka cong lèmar, Pa'. Ya, cong lèmar nèka tennang, odi' noro'. Nyarowan, Pa', nyarowan nèka, masya Allah. Odi' noro' Qur'an, noro' Nabi. Hidup sejahtera. Abângon roma mètong budhu'na, Pa'. Mon budhu'na 200, romana kamar 200, Pa'. Ojhân ta' kaojhânan, panas ta' kapanasan. Anapa? Odi' noro' Nabi. Anapa? Adâ' nyarowan ngabbher marè sobung nyarè kakan, Pa'. Bâdâ? Sobung. Malem lembur, sobung nyarowan lembur nèka. Lakon santai, odi' sejahtera. Anapa sabâb marè sobung can Kanjeng Nabi arè bâkto mustajabah. Bânnè bâktona ngalako, bâktona rèng adu'a ka Ghustè Allah. Mon bâdâ rèng adzikir ka Allah, marè bhâjâng sobung sampè' ghân matowari, ghânjhârânna padâ bân haji bân umroh sakalèyan. Menurut tasawuf Al-Ghazali, Pa', jhâ' togghâ langsung ngalako urusan dhunnya. Abhânta dhunnya marè sobung sabellunna matowari nèka haram hokomma, Pa'. Menurut tasawuf nèka, Pa'. Mon kaulâ panjhennengngan ghi' dhim-mordhim la mangkat, ngejar waktu èkowa. Taghâr sore para' maghrib ghi' buru dâteng. Marè maghrib bâli polè, dâ' mani alembur èko. Oh, pokol 12 dâteng. Tèdung ghi' mèmpè alembur. Malarat, Pa', mon ngakan. Padâ bân bilis ghâtel, Pa'. Lah, bilis ghâtel nga' ghâruwa. Lakon 24 jam, Pa'. Adâ' bilis ghâtel tèdung, alako sèyang malem, nyarè kakan ka bârâ' ka tèmor jag-jag ghâruwa. Odi'na malarat, Pa'. Adâ' bilis ghâtel andi' roma, Pa', sè bâdâ lobâng. Rèng nyaman lobâng, tadâ' kamar, tadâ' napa, apo' tompo' è dâlem ghâruwa samajâdiyân, apa tan-tarètan ghâruwa. Ding lemmor-nemmor kalowar kabbhi bi' lor-tellor. Madâ iyâ nè, ojhâng èko jhâ' bânnè roma, Pa', ghâruwa. Bilâ nèmbâr nganè kalowar kabbhi ngambâng, arè bengkona kabânjirân. Oh, lako 24 jam, Pa'. Masya Allah, odi' malarat. Dhâddhi mon bil-mebel, mon kol 10 lagi sa'-pasa'an ngèk, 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 entar ya, Pa'. Bilis ghâtel ta' kèra soghi jhâ' bân mo. Kan èngghi, Pa'. Allah, kamma bâdâ mebel bisa ma' helikopter, kan sobung, Pa'. Makè la rajâ mebel. Kol 10, oh, sabareng tèdung ghi' sè kerjaan kula. Masa kajuna. Manu nè, wonè kodhu lembur, ghâbây pamoghi polè. Lè kamarè. Ta' bisa, Pa', ghâruwa. Dhâddhi kodhu noro' aghâma nyaman, Pa'. Odi' santai. Kehidupan para ulama nèka pastè noro' Qur'an bân dhâbu Nabi. Adâ' ulama posang, Pa', ghâruwa. Mon ta' pajhâ panjhennengngan, pon. Ka kamma bhâi, pon. Rombongan lah, dusè prolet. Ta' osa pon-telponan, la pas toju', ta' osa bi-nyambi. "Assalamualaikum, saporana, Kè, cabis kosongan, kèng hawan kerrong," gitu. Èpaksa ko'. Toju' la. Bâ' maso' lapar, kalowar kennyang, Pak, sakejjhâ' bidhâng la bâdâ kopi, karè ngènom. Jhâjhân la bâdâ, yâ, ampèr roko', kejjhâ' roko', roko'. Marè nèka yukul, molaè kennyang, ko'. Arapa? Rejekkèna lebbi dhâ'âr dhibi' palèng mon, Pak. Bân arè nga' ghânèka. Tapè mon kaulâ panjhennengngan, jhâ' sampè' rèng ta' kennal, Pak. Bisan dâteng, ta' pon-telponan pas Chevrolet. Ma' messè bisa korang ajhâr, ko'. Ta' pon-telponan. Bâghi bisa nèko jhâ' korang ajhâr. Arapa? Persiapan tadâ' polana, ko'. Mon bângsana ulama, Pak, lako santai, hidup sejahtera, Pak. Lah, kaulâ panjhennengngan makè pon bânnè level ulama, mon cara hidup kita nyonto para ulama, noro' Nabi bân noro' Ghustè Allah, odi' sejahtera. Maka Nabi dhâbuna Ghustè Allah itu, "Man amila sholihan min dzakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Nèka Qur'an, surat An-Nahl, bâdâ nèka. Sapa orèng sè ngalakonè amal soleh, lakè' otabâ binè', dâlem kabâdâ'ân bâ'na iman ka Ghustè Allah, maka Allah bhâkal aparèngnga kehidupan yang baik. Bân paghi' Allah bhâkal aberri' ghânjhârân sè lebbi mapan bân lakon apa. Dhâddhi, tuntutan agama untuk mencapai sebuah kehidupan yang sakinah, mawaddah, dan warahmah, pèssè nyaman nyeddhu', bherrâs karè ngolak, nèka kodhu noro' Qur'an, Pak. Pabânnya' mapolong amal soleh. Bânnè kodhu mabânnya' sabâ. Bânnè kodhu nambâi bhândhân lakona. Jhân rosak odhi'. Mabânnya' mapolong amal soleh. Hidup sejahtera. Can Kanjeng Nabi, "Mon manossa rè odhi'na saarè samalem 24 jam, bâktona lebbi bânnya' èangghuy kaangghuy mèkkèr kabahagiaan akhèratta, lebbi berrâ' ka ibâdâ bân lako dhunnyana, maka urusan dhunnyana Allah pastè tanggung jawab." Yâ, mon bânnè kèsèr sè acabis sè kowa. Bâ, bânnè pas bâdâ sè acabis, Pak. Lakona palancar bi' Allah. Mon sè adhâghâng, dhâghângnga lancar, mon sè atanè, tanèna lancar, Pak. Yâ, sesuai dengan profesina kaulâ panjhennengngan. Èpaghâmpang odhi' bân Ghustè Allah. Tapi kalau tidak ikut Quran, masya Allah, ancaman, Pak. Dhâbuna Allah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Mon manossa ngajhâlannaghi odhi' la ta' endâ' noro' Quran bân dhâbu-dhâbu Nabbhina, maka orèng bân ko' èbèrri' kehidupan sè serba sempit. Sabâ lèbâr kèng namen lopot malolo, Pak. Di-budina pas ngoca' ka majâdin, "Ma' messè ta' mangan, Lè', nerrossaghi lampan, Pa'." "Arapa, Cong?" "Atanè." "Ma' dâ' iyâ, jhâ' lopot malolo nè. Men-tamenan ta' ghellem odi'. Otang mangkèn pon jhâr-lanjhâr." "Padâ aremma, jhuwâl lebbi tong-ontongan." "Padâ aremma, Cong, mokka' toko bhâi, pola mè' panganan nokowèn kaulâ, mokka' toko è Karapotè." Toko rajâ, bhârâng lengkap, harga bersaing, ta' paju, Pak. Dâ' remma, Cong, can Lin, 3 bulân la. Dhu, ma' messè ta' pangan ghilè', ko'. Dâ' remma, Pak, jhuwâllâ, padâ emma bân, entara ka Banten nyarè ghuru, adhu, kon nambâ ghulâ, ko'. Molaè dâri Banten masang bhender, adhu, kon, endâ' rèng mènta sarat, kan posang, kan. Ikut Quran, hidup sejahtera. Amal soleh sè kamma sè kodhu èlakonè kaulâ panjhennengngan nèka. Mon untuk kelas kaulâ panjhennengngan, pèra' lalèma', Pak. Sanggup lalèma', hidup sejahtera. Dan itu pasti, Pak. Sè ajamin Nabi, Mas. Nabi ta' kèra lècèk. Napa? Nomor sèttong dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâjâng bân arè kodhu ama'mom. Mon bâdâ manossa sè sanggup bân arè bhâjâng ama'mom, dhuhur sampè' ka sobbhuna, la yusibuhu faqrun fid dunya wal akhirah. Orèng jâ' ta' bhâkal ètongko'è malarat salama odi' dhunnya bân akhèrat. Nèka sabâgiyân rahasiana para ulama. Lakon ta' jelas, hidup sejahtera. Karna dâ' kèng ngala' bâttonan, Pak. Amè bellin majhâlân mesin nangghâlâ tadâ'. Lakon kèyaèna moy-tamoyan. Kan moy-tamoyan lakon, Pak. Bina tamoy, Pak. Oh, dhika sampèyan, moy-tamoyan, Pak, lakon, Pak. Marè moy-tamoyan, molang. Marè molang ngèmamin. Ta' ngèmamin, entar konjhângan, Pak. Hidup sejahtera. Sè la kolè tapalè, malarat, Pak. Kan ngono ora kèyaè, Pak, bro. Bang. Noro' kèyaè nyaman. Makè pon ta' noro' la, kor semma' ka kèyaè. Entar konjhângan sopir, ngakan bân kèyaè padâ kakanna, bro. Napa polè pangalakonè èlmona, Pak? Sejahtera odi' nèka. Lah, bhâjâng makmum nèka, Pak, ada jaminan dhunnya akhèrat ta' malarat, masalana bhâjâng sebagai kewajiban utama dalam kehidupan manossa nèka. Mon èlakonè berjamaah, nèka bâdâ jaminan sholatta panjhennengngan nèka mestè katarèma. Bilâ sholatta panjhennengngan nèka ètarèma, Pak, sè pentèng sarat rokonna pon cokop, maka du'ana panjhennengngan sè èmaos kabbhi dâlem sholat nèka ètarèma kabbhi. Bilâ du'ana bhâjâng ètarèma kabbhi, malarat prèi, Pak. "Rabbighfirli, Ghustè, sapora'aghi kaulâ. Warhamni, ya Allah, kanèserrè kaulâ. Warzuqni, ya Allah, parèngè rejhekkè kaulâ." Wajburni, ya Allah, bebasaghi kaulâ dhâri kamalaratan odi'. Warfa'ni, ya Allah, angkattaghi dârâjhât kaulâ. Wahdini, parèngè pètodhu kaulâ dalam menjalankan kehidupan nèka. Wa'afini, pasèhattaghi, ya Allah. Wa'fu anni, bân ma'afaghi kaulâ. Nèka pon nyaman, Pak. Wajburni, bebasaghi kaulâ dhâri kamalaratan odi' karna ekonomi, karna panyakèt, gangguan tatangghâ, ana', binè, èpar, loway, mattowa, bi' kanca. Prèi, Pak. Mon wajburni maso'. Warfa'ni maso', maso' taghi lampèl 2 taon palèng abit ngala' ghâdhuwân. Ollè 3 taon pon maghâdhuwân, arapa warfa'ni maso'. Yah, mon 20 taon maso' ka lampèl pagghun ngala' ghâdhuwân, jhâ' ngoca'an panganan ngala' ghâdhuwân, ko' adhibâng ngobu bidin dhibi', ko'. Arapa? Jhât sè belliyâ tadâ' rowa. Arapa? Warfa'ni ta' maso', dârâjhât ta' èangkat bi' Ghustè Allah. Allahummahdini fiman hadait, ya Allah, parèngè pètodhu abdhina Ghustè, akadhi orèng-orèng sè pon bherri' pètodhu bi' ajunan. Kalabân pètodhuna ajunan, lako teppa', dhungngèng sèpa'. Mon nga' ghânèka orèng, bhândhâ tosa tarkembhâng, Pak. Tatangghâna matoro' kabbhi. Dhi' majhâdhi' matoro', ya, Cong, bâdâ pèssè nganggur ngasèghi lakon bâ' ma' nyaman, Cong. Soal penghasilan can bhândhing bân sè alako. Tapè mon lakon ta' teppa', dhungngèng ta' ghellem sèpa', Pak. Lè' ghulâ nè pèssè, dhâr mon matoro' kanno, bâ, ghemmet matoro' kanno, bân ta' dhibi' lakon no ta' bhender jâ, Pak. Buru, Pak. Makanya kan bang ta' parcajâ, Pak. Wa'afini fiman afait, ya Allah, pasèhattaghi abdhina Ghustè, kadhi orèng-orèng sè sèhat ajunan, sèhat pèkkèra, sèhat ekonomina, sèhat usahana, sèhat saè odi' nèka. Wa tawallani fiman tawallait, ya Allah, parèngè kakobâsaan abdhina Ghustè, akadhi orèng-orèng sè pon bherri' kakobâsaan. Abdhina maso' ka lampèl ta' kobâsa ngobu sapè mon kèng dina orèng, makè pon ampolong bi' dâpor ta' nèng juwâl bân sorobbân sapèna orèng. Tapè mon maghâdhu è man-kamman, nèka kobâsa. Hari ini turunkan demi sapèna, ko' bhuto pèssè. Aghâlindhing toron. Dhâddhi mon ghun pagghun ngala' ghâdhuwân, wa tawallani ta' maso' berarti ghuna. Ghuna. Kan ghâmpang, Bra. Evaluasi nga' nèka carana, Bang. Wa barik li fima a'tait, ya Allah, parèngè kaberkatan dhâ' Ghustè. Dhâri sadhâjâ napa sè parèngè ajunan dâ' abdhi dhâlem. Binè kaulâ paberkataghi, ana' kaulâ pabaroka'aghi, dhunnya kaulâ pabaroka'aghi, omor kaulâ rèng-sabhârâng pabaroka'aghi. Mon sadhâjâ nèka barokah, Pak, hidup nèka sejahtera, Pak. Wa qini bi rahmatika syarra ma qadait, ya Allah, lindhungè abdhi dhâlem Ghustè dhâri sadhâjâ kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè pon dhâddhi katantona ajunan kalabân rahmatta ajunan. Orèng sè la bhâjângnga ta' ma'mom, abhâjâng neng bâkap, asarongan ta' kalambhiyân, soko' teppa' sè bâlik. Asojud, pa. Rabbighfirli bân Rabbana, Rabbighfirli, nyof, nyof, aduh. Bilâ sè tarèma mon nga' ghânèka? Ontong malaèkat ta' peddhâng. Mon peddhâng, tanto bi' malaèkat, pa. Yah, arèya ko'. Tadâ' kaso'on nèka sè kobâsa. Soro tar kon bisana. Asarongan ta' kalambhiyân, soko' teppa' sè bâlik. Ya, ya, terraghi kon bisa. Ah, rèng nga' arèya ko'. Lu, lu, ngghi asalèna. Ma' todus mon kabisana. Tapè ngadhep ka Ghustè Allah ma' dhâddhi nga' ghânèka. Soko' teppa' sè bâlik. Mènta ma' bhâdhâ kèra bhâjâng nga' ghânèka, men. Iyâ, tèmbhâng ta' bhâjâng, Mas. Mon canggung ta' bhâjâng, ah. Abhâjâng mon nga' ghânèka kan penghinaan ka sè kobâsa. Ontong malaèkat ta' peddhâng, mon peddhâng tarjâ, pa' nga' kèra. Nah, nèka rèng-orèng kebiasaan salah sering dilakukan nèka. Lah, ternyata, Pak, kalimat jamaah nèka mon ètarè' ka kalakowan-kalakowan laèn di luar sholat, maka sadhâjâ aktivitas manossa sekecil apapun mon ta' èlakonè berjamaah nèka ta' bisa dinikmati, Pak. Contona, sotengan nèka bisa afungsi karena berjamaah bân listrik nèka. Emmik bisa maranyèng sora è kèdhing kopèng lebbi karena berjamaah bân kabel nèka. Mon nèka èpamonfarid, ketthok kabel, emmik ta' amonyè, Pak. Marè kabin tèdung laèn kamar. Nyaman, Cong, abinè, Cong. Nyaman apa cè' ta' berjamaah? Tèdung laèn kamar. Ghellem dhi' ana', Pak? Ta' andi'. Kodhu berjamaah. Orèng binè' amassa', nèka ghârusa nyaman mon èpalappaè, Pak. Makè pon dhâghing super mon ghun èkolok ta' èpalappaè, bilâ massa' ènom kowana. Nyaman, Pak, rèken. Ta' nyaman. Makè para' ghun bikin karato, Pak. Mon paleppa'an ghennang apaleppa'an ghulè, Pak. Toro'è serrè, dun jeruk napa. Makè nyaèn ngoca' ma' nyaman, dhâddhi makè para' karato. Paleppa'an ghennang jârèya, palappa ghulè. Massa' nyaman karena palappa. Padahal mon rèng abhânta palappa, bâdâ palappa nyaman mon ka kantong sèttong. Adhu, Pak. Paè kabbhi. Bâng mèra paè, bâng potè paè, bujâ paè, katombhâr, jinten, paala, napa poro. Konyè', koncè, kencor, laos, paè kabbhi. Mapolong sè paè bâ' kacobik, paberjamaah, imamèn, Pak, bi' cèko-cèka. Ya, bilâ alos andel pancèna, pasang ghânganna, cabbhur paleppa'an, solat kompor. Kan berjamaah. Bilâ massa', nyaman, Pak. Paham lagi? Aparlo nga' nèka, pas ta' berjamaah dengan tatangghâ, meddhuk tatarok kadhibi'in, nyongkol son kadhibi'in, apidato kadhibi'in, nabu hadra kadhibi'in. Dhâddhi, Pak. Ta' bisa. Jamaah, Pak. Hadrah bisa ètangghâ orèng. Lebur èdingngaghi. Polana berjamaah. Makè la nyaman, sowarana ghun terbang sèttong, ètabbhu dong, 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 dong. Bâdâ rèng nangghâ, Pak. Bâdâ rèng nangghâ, Pak. Terbang bisa nèka bisa ètabbhu karena berjamaah. Kolèn kajuna, Pak, ko pettèl bân sorang. Mon èpamonfared pèsa, kolèn bân kajun, tabbhu pas monyè. Ta' monyè, Pak. Orèng maso' sowarghâ paghi' nèka jhughân berjamaah. Can dhâbuna Ghustè Allah itu, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, baru wadkhuli jannati." Maso' sowarghâ pon nèka. Rombongan-rombongan, Pak. Paham, Pak, ghi? Bhâjâng makmum. Nomer 2 nèka panjhennengngan sedekah. Palagghu asedekah. Maksodda, abâlânjhâ'ân binè nèka sedekah. Palagghu binèna bâlânjhâ'in. Nèka dhâbuna panjhennengngan. Bân niyatta abâlânjhâ'ân binè, niyat ghâbây sedekah leluhurra. Ya', Lè', bâlânjhâna. Sedekah Pa' bân Bu', Pa' Mbong, bân tang kèyaè. Dâ' tossaghi. Kala'. Mon bisa, can Nabbhi, bâlânjhâ'ân binè bân ana' nèka jhâ' nèng-tanèng, Pak. Kamantan lakè' binè polana ghulâ pidato neng kamantan binè, binè-binèn. Nabbhi, can. Can Nabbhi, "Man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura'a, wassa'ahullahu alaihi fi sanatihi kulliha." Mon bâdâ rèng lakè' abâlânjhâ'ân binè bân ana' ta' nèng-tanèngan, maka èjhâmin rèng lakè' sataon bhenteng ta' bhâkal bâghân bâlânjhâ. Ora lako, Pak. Artèna lakona èpalancar bân Ghustè Allah, Pak. Kèng mon bân tebbosan pon umum pon. Tadâ' rèng lakè' nanèng bâlânjhâ mon ka binèna. Anapa? Sabâb kabânnya'an binèna nyarè dhibi', Pak. Nah, kaduwâ sè bânnya', Pak. Mangkana ghi. Mon ètanya'aghi, "Anu, Mas, ana' binè kaulâ ècèta' enga' Siti Khadijah, noro' lampan rajina Ghustè kowa, dhâddhi pangosaha, meringankan beban rèng lakè' kowa." Mon Siti Khadijah pangosaha, Pak. Sè ajhâlân na' buwâna. Mon Khadijah Galampèl, kan toron dhibi'. Nèka rahasia kehidupan nèka. Bhâjâng makmum, kemudian bâlânjhâ'ân binè jhâ' tanèng. Mon ta' bisa, coba ghellun 1 hari dulu. Ma' sajân nyaman, 2 hari tamba polè. Ma' sajân nyaman, tamba 3 hari, sampè' 1 minggu nèka. Lha nèka nyata, Pak. Nomer tello', can Kanjeng Nabi, amal soleh, maca Qur'an setiap hari. Sapa bhâi manossa mon sabbhân arè sanggup endâ' maca Qur'an, dhunnya akhèrat ta' kèra malarat, Pak. Mènè bhânto mesti ta' rèpot nyarè conto. Ustad Toha, Pak, tokang qiraat. Sè ta' peddhâng, Pak. Lakon pèra' maca Qur'an, ghâddhing sepèda ta' bisa, rajin ya ta' alako. Subhanallah, pottrana sarjana, Pak. Mon aghâro'at Ustad Toha, karo, palèng 3 mennit, segghut tatemmo ghulâ neng pangajiân. Beliau sè aghâro'at, ghulâ sè abhânta. Mon abhânta, palèng sakejjhâ' sajhâm. Sakejjhâ' ghâllu towan roma ngo'-ngo'an, karo. Mon Ustad Toha, 3 mennit pèra' aghâro'at, Pak. Sadaqallahul adzim, mas saporana. Apindah, Pak. Pindah pon, Pak. Mon dhâri ghulâ ghu ghâbâddhuk lèma kennengngan kan pon pindhânan, Pak. Bâ' jhubâ'ân 250 kan pon sajuta 250, Pak. Ta' lowang antar jemput, masalah. Berkat jâ-rajâ, èdhâ'âr sakalowarga rèng kampa ta' èabi', Pak Guru. Mon sabulân kan 30 juta lebbi, Guru, penghasilan. Masya Allah. Mon tar konjhângan ajâsan malolo, Pak. Sarong Samarinda malolo. Sè mella' kala, èngghi jas dhin kamantan, ghi mantan ngampong dhin pangèyasan. Wah, sèttong tennang dhin, Pak Guru. Qur'an baca. Palèng ta' maos panjhângan Qur'an, marè maghrib bân sobbhu sorat Yasin. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man qara'a Yasin fi subhi yakunu fi amanillah ilal masa'i." Mon bâdâ orèng dâ' sanggup maca Yasin marè bhâjâng sobbhu, odhi' bi' Allah èjhâmin aman sampè' ghân sobbhu. Bâ sampè' ghân maghrib. Mon maghrib nyabung maca polè, èjhâmin aman odhi' sampè' ghân sobbhu. Sadhâjâ kalowarga sè bâdâ è roma nèka. Sorat Yasin. Mon Yasin pan lajâng ghâllu, Pak, Fatihah. Can ulama, mon bâdâ orèng sanggup bân marè bhâjâng maca Fatihah 20 kalè, maka èjhâmin odhi' menjadi sejahtera. Anapa? Bâdâ dhâbuna Nabi, Pak. "Fil Fatihatil kitabi syifa'un min kulli syammin, fil Fatihatil kitabi dawa'un min kulli da'in." Karena neng Fatihah nèka bâdâ penawar segala racun, ada obat segala penyakit. Penyakit yang menyangkut ekonomi. Nyarè pèssè rèpot, musibah santa', mattowa carèmè. Maca'aghi Fatihah, Pak. Bârâs. Tongguwan. Mon panjhennengngan bhâjâng ngala' wajib malolo, Fatihah pon 17 kalè sesuai bi' raka'atta. Mon diladdhing sarè ghân sè 17 kalè kan tajhem, Pak. Nèka ghuna'aghi panjhennengngan. Mattowa carèmè, calon carèmè, cerrè', maca'aghi Fatihah. Sabâ ka ghulâ, bân lako adu'in ghâbây bidhâng, samènggu jhâ' pegghâ', bârâs kok. Andi' ana' pengko, sala pengko an ghendheng, maca'aghi Fatihah. Sabâ pon ka ghulâ, ènomaghi bân arè. Bârâs ghendheng ghulâ, pengko èsap, Pak. Nèka sorat Yasin. Sorat Fatihah, Pak. Mon Fatihah lajâng ghâllu, cokop Bismillahirrahmanirrahim, pon. Usahaghi. Coma jhâ' pèra' neng 2 arè 2 malem, Pak. Sè dhu-waddhu rowa. Rèng atanè nèka, Palèng enten 40 arè mon nemmen ghângan, bisa panèn, Pak, dhâghângan nèka. Mon padi 4 bulân, Pak. Jhâ' putus asa. Nèka. Nomer 4, bhâjâng tahajjud, nomer 5, bhâjâng duha. Nèka, insyaallah mon kaulâ panjhennengngan poron nèka, hidup akan sejahtera, sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya bakal tercapai. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hadirin para undangan sè muljâ'aghi, mungkin sapanèka saos pamator, sala korang kaulâ nyo'on sapora. Wa akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.